Helsingisse sõidan alati Tallinkiga, sest 2-tunnine laevareis kulgeb mugavalt ning meeldivas atmosfääris. Kauplustes on rohkelt ahvatlevaid pakkumisi. Siit leian alati midagi sõpradele kingituseks või oma tarbeks. Laeva baarid ja restoranid pakuvad laias valikus sööke ja jooke. Pea alati kohtan siin ka häid sõpru. Nüüd sõidavad kiirlaevad Helsingisse 6 korda päevas.